Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Atyu tana naman keng kekatamung Tegalugan video. Atyu kami ngening kasalungsungan kening SM Pampanga, keng akakit ye ining, balu, madalumdum bagya yata. Keni kami ngarap na ning Sky Ranch. Kayabe ke ngening abak i Absidy Muñoz. Absidy. O. Yaku pu i Absidy Muñoz, tubu ku pung Minalin, i ima ku Minalin ya, i tata ku pu Del Carmen ya, San Fernando. Ngeni pu maratong ke pu kay San Miguel, Tarlac. Wa, so, bisita ke ngeni i Absidy, so panakatamu keni kekatamung ka-105 Tegalugan. Maka-represent ing O, wear cap pu, wear cap pu ing Indu. Indu, wear cap Indu. Alan Jed, a. O, Sir Alan, Sir Jed. So, pag-umpisan tana, ing mumunan dili, megulat, ing megulat, Tegalugan ya, ing mas manalwin a Kapampangan. Mipakirut. Mipakirut. Okay, ing tutuki, mimingal, mimingal, batyak yang Tagalog a hingal ini e. So, ing mas manalwin a Kapampangan. Susunga. Susunga. Ing tutuki, mag-ipon. Ing mag-ipon, Tegalugan ya. Ing mas manalwin a Kapampangan. Manipun. Manipun. Ing katuki na nita, kalagitnaan. Ing kalagitnaan, Tegalugan ya, mas manalwin a Kapampangan, ing kalibugtan. Kalibugtan. Ing tauli dili, munikala ning Jean Rose, Jean Rose, ha? Ing Tegalugan a amanu, mailap. Ing mailap, mas manayun ya keng Kapampangan ing malyap. Malyap. Deta ramu at kalupa ning pane ku sasabian kareng kekatamung video, patse Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu. Medyu kanunungan kung bagya, patse parehu tang Kapampangan, pota kami panagalug tamu, ay, ustu. Deng kekatamung anak, pangapampanganan tala, deng kekatamung apu, i Absidy, atin yang walung banuang anak. Kapampangan ya, Kapampangan ya, Kapampangan ya. So, pasibayu, dakal a salamat kareng mag-share ampong mangalbe kareng kekatamung Tegalugan video. At sana, kaybat yung inalben den video ngeni, share yu la bang balang mas dakal deng manakit. Dakit. Dening video ngeni, maka-upload la keng YouTube mu naman. So, detang e maka-access keng Facebook o nung nanu, malyari la namang alben keng YouTube, but search ya mu itang Amanung Tegalugan, akit yu karita. O, sige, ita namu pu, dakal a salamat, luid tamu ngan. Luid tamu pu.